Ingat dyan kasi delikado. Tapos I love you daw, sir. Ano masasabi mo, sir? I love you too. We were strangers, starting out on a journey, never dreaming. Delivery sa imo, sir. Baligi pa hatod lang mo guna sa mga diri, sir ba? Wala siya nag-inform sa imo, sir? Basta di pa. Ay naaman sa letter, sir, para mabala nimo niya kung kinsang nagpa-deliver sa imo ha. Wala day may nag-ano sa imo, sir nga ano. Dili man pud ikaw ang nag-order. Dili. Wala man pod no. Okay. Kay ano ba karang pero wala pod nag-inform sa imo, sir? Na i-delivery. Ipakita na lang siguro namo sa imo, sir. Kailan daw? Isa pangalan. Ay nako. Ano na naman eh. Ala, surprise, sir. Okay, nagbayot na rin. I'll be there when the world stops turning. I'll be there when the storm is through. Wala itong bayot ani noon. Dili man na pang bayot, sir, oy. Ilami, ikaw order nito no. Aking tatay. Sige, ano masasabi mo sa kanya, sir? Thank sa pa-effort niya. Love you. Ginawa mo akong bading nga. Hindi man ito pang bading, sir. So, magpakilala sa Mr. Ha kami diyang H&S surprise package. So, and behalf sa sender, nasigi pa prepare, sir, na Alfonso Light bali. Tulo ni siya kabuok, sir, para I love you daw. O, syempre, sir, na ay happy birthday na balloon, pa-receive ko. Sir, unsa man ko ni mo, sir? Gunita na lang. Ha? Hindi, mati mahulog. Okay lang. Sige, kali na lang, sir. Of na ay teddy bear. Okay lang, sir, dali sa kabila ang balon. Bading. Hindi man ito pang bading, sir. Pwede din ito pang lalaki. So, sige, sir. Kompleto ang surprise, sir, kung walang message. Okay, Magbasa niya. okay lang, sir. Ma'am, okay lang na hindi ko ba... Kaya mag-usap. Hello, ma'am. Okay lang basahin namin ang message. Okay lang daw, sir. Basahin daw namin, sir. So, sige. Mahiya si sir, ginakabayaran niya ang face niya. Behiram ako nito, sir, para walang ano. Walang cover-cover. Walang cover-cover. Okay lang. Sige, sir. Ang message, happy 33rd birthday to you. I wish you good health and may all your plans will come true. Madalas man tayong mag-away at magbati. Tandaan mo, mahal na mahal kita. I-enjoy mo lang birthday mo at bakasyon mo. Think positive and focus sa goal natin. Nandito lang ako palagi. Sorry, nag-iinarti lang ako nakaraan kasi may plan akong i-surprise ka. Mag-iingat palagi. Miss na kita. Love, Mommy. Thank you. So, ano man ang ma-message mo kay Ma'am, sir? Thank you. Ingat dyan. Ingat dyan kasi delikado. Tapos, I love you daw, sir. Ano masasabi mo, sir? I love you too. Okay, sir. Happy birthday. Thank you. Mapablock kami ng kanan, sir. Okay lang. Bantay. Sige. Bantay na gutombong. Baka mag-viral to ha. Practice naman. Sige, ma'am, sir. Kantahan na to si Sir sa iyang birthday. Happy birthday. Okay, 1, 2, 3. Sige, ma'am, sir. 1, 2, 3, go. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday. We were strangers on a crazy Thank you. Never dreaming how our dreams would come true. I thank God I found you. Happiest birthday, Daddy. The future at the beginning with you. and life is a road and I wanna keep going. Love is a river I wanna keep flowing. Life is a road now and forever. Wonderful journey. I'll be there when the world stops turning. I'll be there when the storm is through. In the
keep going.